Ladies and gentlemen, can I have your attention? Okay, we come back to continue with the sales manual. Before that, I need to introduce myself again. My name is Chef Fazli. I will be conducting for the sales manual based on the farm fix. Okay, it will be a good lesson where you can add into your knowledge. Probably you already done your sales, and this one is probably we going to recap a bit, probably in a proper way, or you can add in few knowledge, or you can share your point of view to me, and I will throw in a few questions to you all, where I'm going to ask you probably on your background of your sales. โอเคนะคะช่วงบ่ายนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องของเรียกว่าเทคนิคการขายนะคะว่าเราจะนำเสนอฟาร์มฟิตกับลูกค้าเราอย่างไรเรามีเทคนิคการขายแบบไหนที่เราสามารถจะนำไปประยุกต์ใช้กับลูกค้าเราได้นะคะ Okay, all right. Okay, the content for today we're going to see on who are we, farm fix worldwide. This is the content which I'm going to explain throughout this one. Okay, it's not going to include in detail, but few some is on the pictures. You see, since it's a two of many, but don't worry. โอเคไม่ต้องกังวลว่าโหเห็นหัวข้อขึ้นมาเยอะเหลือเกินจะจบกี่โมงนะคะเราจะไม่ลงรายละเอียดลึกเราจะจำกัดให้แล้วดูจุดข้อมูลหลักๆที่เราจะแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ Okay. Yeah. Okay. Through my presentation, you can ask. Okay. Don't worry because it's not a class. It's we want to gain knowledge. We want to share your opinion to me and probably to others. นะถามตอบกันได้เลยมีคำถามเป็นสงสัยยกมือถามกันได้เลยนะคะจะได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันค่ะ Okay. It's more towards to the sharing. Okay. First, we go to the farm fix frozen fresh production process. Probably you been never seen a production. Okay. A workflow of a potato. How this fries been produced. Okay. So you should know that this fries, right, is actually has been washed with hot water, blanched, and already pre-fried. The fries in the packaging is already 60% cooked. Okay, so when it's frozen condition, it's not raw. It's already 60% cooked. The end user buy back and it's cooked again for 3 minutes, or according to the description on the foil, then it becomes a finished product. เรื่องแรกเราจะเรียนรู้เรื่อง8ขั้นตอนการผลิตเป็นไฟล์นะคะคุณแฮร์รี่เน้นว่าสินค้ามันฝรั่งที่ผลิตออกมาเป็นไฟล์ผลิตมาเนี่ยมันสุกมาแล้วมันทำผ่านการทำให้สุกแล้วประมาณ 60% นะคะไม่ใช่มันฝรั่งดิบแล้วนะอันนี้ลูกค้าซื้อไปก็ไปปรุงต่อให้สุกสมบูรณ์ 100% นะคะ Okay. First, we see on the selection of top quality potatoes. Probably, if you see in the market, the potato is probably is in the medium size. You can put like this. But in the Netherlands, sometimes it's this big. Okay, it's very huge. Okay, it depends on the season also. นะคะพูดถึงมันฝรั่งก่อนหัวมันฝรั่งที่เราเห็นปกติเนี่ยก็จะเป็นหัวเล็กๆป้อมๆนะคะแต่ของเขาที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยพันธุ์ที่เขาใช้มาผลิตเป็นไฟล์เนี่ยหัวมันจะค่อนข้างใหญ่และยาวนะคะ Okay, do you know how the potatoes been planted? Do you know? ใครรู้บ้างว่าเขาปลูกมันฝรั่งกันอย่างไรรู้ไหมคะเขาปลูกกันยังไงใครเคยรู้อะไรบ้างต่อไปเนี่ยไม่รู้อะไรที่รู้ว่าที่เราใช้งานมันไม่ใช่หรือเปล่าเขาปลูกมันฝรั่งกันยังไงคะใครเห็นต้นมันฝรั่งไหมคะ Never know. You know what? Huh? You see like carrot, do you know carrot? It's like that carrot. Okay, it's not like tapioca. Tapioca, if it's plant, it have a long stick. But potato no. It's only like carrot, flower. The flower is like a spinach. The shape is like spinach. So if the potato exposed to the sunlight, the potato turns to green. So the potato it have to be planted in a cool area, not too hot. Cannot. That's why if you see a world
world globe, if you see the Netherlands, China is all in the same circle. So this area is good to plant potato. ค่ะให้นึกถึงไม่ยังไม่เห็นต้นฝรั่งให้นึกถึงเปรียบเทียบกับต้นแครอทนะคะว่ามันจะเป็นลักษณะต้นเนี่ยคล้ายคลึงกันแล้วก็มีรากมีหัวอยู่ด้านล่างนะคะอย่าไปเปรียบเทียบกับคาปิโอก้าหรือว่าต้นมันสำปะหลังมันสำปะหลังบ้านเราเห็นง่ายมันจะสูงปี๊ดยาวเลยใช่ไหมคะเป็นคนละอย่างกันนะคะแล้วอย่างนึงเนี่ยมันฝรั่งเนี่ยจะปลูกได้ดีในพื้นที่ที่มีอุณหภูมิเย็นไม่ร้อนเกินไปนะคะสังเกตเชฟฟัตลี่แนะนำง่ายๆว่าสังเกตดูนะประเทศนี่ก็ปลูกมันฝรั่งจะอยู่ในระดับลองดิจูดหรือว่าเส้นภูมิอากาศภูมิประเทศที่คล้ายคลึงกันอย่างเช่นที่จีนเนเธอร์แลนด์อยู่ในระดับเดียวกันซึ่งมีอุณหภูมิที่เย็นนะคะและถ้าหัวมันฝรั่งเนี่ยมันจะต้องอยู่ใต้ดินถ้าเกิดมันขึ้นมาหรือมันโดนแสงเนี่ยค่ะมันก็จะหัวมันก็จะกลายเป็นสีเขียวเพราะมันมีการสังเคราะห์แสงนะคะซึ่งไม่ใช่เรื่องดีสำหรับหัวมันฝรั่งค่ะ If you go to shopping in the grocery or supermarket, if you see the fresh potato in green, don't buy. But some people have a different perception. They think that the potato brown color become green organic. They buy. Indeed, it's not true. The potatoes that turns to one side green or the other side red is because of the photosynthesis direct to the sunlight during the plantations. And normally, we don't encourage to eat that greenish potato because it will tend to be a bitter in taste. And for long-term consumption, for long in volume, it's carcinogenic. This is a basic knowledge that you need to know. It's not organic. ข้อมูลพื้นฐานคือการเลือกซื้อหัวมันฝรั่งที่เราไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเราเห็นหัวมันฝรั่งที่มันหัวสีเขียวๆอย่างเงี้ยโอ้มันน่าจะเป็นมันที่ดีแน่เลยจริงๆแล้วคือมันไม่ใช่เพราะว่ามันเวลาปลูกเนี่ยมันโผล่พ้นดินขึ้นมาทำให้มันสังเคราะห์แสงแล้วรสชาติที่จะได้เนี่ยมันจะบิทเทอร์คือขมหน่อยถูกไหมคะแล้วบางครั้งก็คนจะเข้าใจว่าไอ้หัวมันฝรั่งสีน้ำตาลเนี่ยมันเป็นหัวแบบออร์แกนิกหรือเปล่าตัดแต่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่จริงๆมันฝรั่งที่ดีจะต้องมีสีน้ำตาลไม่ใช่สีเขียวนะคะ yes Okay, any question to ask? มีคำถามไหมคะ The whole potato. โอเคมีคำถามค่ะ one more question from คุณก้อย ourselves what is the name of the potato variety Oh, yeah okay. Potato variety, there is a few type of potatoes. If like in this month, when I was in Netherlands in January, I think there is hundreds of potatoes, breed new types of it. The normal that we use for this one is like Alcrea, Binjay, is it? Spelling because the words have to We Binjay. are different from America. Then we have these innovators, yeah, the normal innovators that we use up. And there is a few types of potato that is cannot be used. Yes, can be used for not for fries, but for normal. The difference is in the Europe we have a wide selection of potatoes. Some are catered for table potatoes, which is for the normal cooking. Just like you cook Thai food, sometimes you use it to do the curry, you know. But that type of potato, the moisture content is very high, not suitable to produce French fries. French fries, only those potato which has a high drier matter content and a low weighted water weight can produce for French fries. If you were to be so ambitious to go to the supermarket, buy the raw potatoes and do your own French fries, no matter how you fry, it's always soggy. It's too soft. Because the moisture content is too high. It will tend to absorb the oil. Understand? And we are completely different from the Americans. Americans only select one variety for French fries production, which is a russet bourbon. Okay? That variety tends to be more powdery, oblong, and less in taste. European is completely different. Each region, they will have their own preference. France, German, and the Dutch people, or the British, they have a different preference on potatoes.
That's why in the Europe we have a wide selection of potato variety to cater for a different market. Example, in France, they prefer a potato which is this color. We do have a potato before fried inside this yellow, and it's called agria. And this raw material we only use for France, Paris. Okay. The rest of the area we use this color, this beige color. So different market in Europe has a different expectation. Okay. อันนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญนะคะลูกก้อยถามว่าสายพันธุ์มันที่เอาวาไรตี้ก็คือสายพันธุ์ของมันฝรั่งที่เอามาผลิตเนี่ยมันคือสายพันธุ์อะไรเพราะถ้าที่เราขายเราเคยขายมันฝรั่งจากอเมริกาเรารู้แล้วว่าเราขายมันฝรั่งจากอเมริกาเขาใช้อยู่สายพันธุ์เดียวคือรัสเซลเบอร์แบงค์ซึ่งรัสเซลเบอร์แบงค์เนี่ยเป็นพันธุ์ที่ให้แป้งเยอะแล้วก็ความใหญ่ความยาวของมันนะคะแต่คาริบอกว่าเทสมันไม่ค่อยมีรสชาติมันไม่ค่อยมีนะคะเปรียบเทียบกับมันจากยุโรปนะคะเนื่องจากยุโรปเนี่ยมีหลายประเทศที่อยู่ในทวีปยุโรปนะคะสายพันธุ์มันมีมากมายหลากหลายมาก wide variety of potato เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละที่เนี่ยก็มีความชอบของรสชาติมันต่างกันยกตัวอย่างที่ฝรั่งเศสนะคะมันของเขาเนี่ยที่เขาใช้มาทำมันฝรั่งเนี่ยจะเป็นที่พันธุ์ที่เรียกว่าอาเกรียนะคะซึ่งใช้พันธุ์สีเหลืองเข้มซึ่งคนฝรั่งเศสชอบทานแบบนี้นะคะหรือถ้าเป็นที่สเปนหรือว่าที่ประเทศอื่นในยุโรปเนี่ยเขาก็จะมีสายพันธุ์คือเขาจะไม่จำกัดอยู่ที่สายพันธุ์มันสายพันธุ์เดียวนะคะจะอยู่ที่เทสรสชาติจุดหนึ่งที่สำคัญที่ต้องรู้วันนี้คือเรื่องของการเลือกมันฝรั่งในการที่เอามาทำถ้าคุณไปซื้อมันฝรั่งตามซูเปอร์มาร์เก็ตมาทำเฟรนช์ฟรายนะคะมันฝรั่งพวกนั้นเนี่ยมันจะมีเรียกว่าความเป็นน้ำเยอะความชื้นเยอะมอยเจอร์สูงความเป็นแป้งหรือว่าที่เรียกว่าโซลิดเนี่ยน้อยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากทำเฟรนช์ฟรายเองซื้อมันประเภทนั้นมาทำเฟรนช์ฟรายมันก็จะทอดแล้วมันก็จะเหี่ยวเพราะว่ามันมีน้ำเยอะพอมันมีน้ำมันทอดมันก็อบน้ำมันก็จะไม่อร่อยเพราะฉะนั้นการเลือกสายพันธุ์มันฝรั่งที่จะไม่ใช้ทำเฟรนช์ฟรายจะต้องมีความหนาแน่นของเนื้อมันสูงหรือที่เรียกว่าโซลิดเนี่ยmore than moisture หรือว่าความเป็นน้ำหรือความชื้นในหัวมันซึ่งจะทำให้เวลาทำเป็นไฟแล้วทอดแล้วมันไม่อมน้ำมันนะคะต้องอยู่ที่โซลิดแล้วก็อยู่ที่พันธุ์ของมัน In the US, they use Russell Bourbon for the international QSR. In farm fresh, we use innovator, like innovation. Innovator is the name of the potato. Okay, this potato is specifically used to produce farm-fed finest. Only one variety. If you go to the supermarket in Tesco, Maxi or Macro, you will see the Macro Arrow or Safe-Pack. We don't use innovator. We use Arrow's variety. We have a lot of flexibility on potato range. But on finest, we only use innovator potato. Okay? The texture is more dry, more starch, and it will not take oil. Okay? นิดนึงถ้าพูดถึงยี่ห้อไฟเนสนะคะที่ทำแล้วเรากำลังจะเตรียมขายกันเนี่ยนะคะสายพันธุ์มันที่เขาใช้มาผลิตเขาเลือกสายพันธุ์เดียวคือ Innovator นะคะ Innovator เป็นชื่อสายพันธุ์มันฝรั่งที่เอามาทำจุดเด่นของสายพันธุ์ของมันฝรั่งพันธุ์นี้คือว่าน้ำน้อยแล้วก็แป้งเยอะคือความที่เป็นโซลิดหนานะคะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เหมาะกับการมาทำอาหารประเภทเป็นปลารูปนี้เหรอ This is the picture of the innovator potato or not อย่างลักษณะแบบนี้เลยค่ะนะคะไม่ใช่อยู่ที่เป็น Oh, okay. Okay? Okay. Oh, very long. Okay. Okay, all this potato will be sent to the factory. Sent to the factory, they will be do a testing, random testing of 100 potatoes to check on the moisture of the potatoes. Then they do the setting for the factory, how to add in the dextrose and also the sugar content to balance back. Because we cannot use the sugar content too much from the potato itself. Then we have to control. And then we see the inside. ระดับขั้น
ตอนแรกก็คือว่าพอส่งหัวมันเข้ามาในโรงงานเนี่ยเขาต้องเช็คแล้วก็คัดมันก่อนนะคะสิ่งที่เขาเช็คเนี่ยเขาเช็คเรื่องของความชื้นของหัวมันแล้วก็เรื่องของระดับความหวานนะคะของหัวมันถ้ามันฝรั่งมีน้ำตาลมากเกินไปในหัวมันเนี่ยผลิตสินค้าออกมาเนี่ยมันก็จะได้รสชาติที่ไม่ดีนะคะ When you visit your customer in food service, sometimes they will have a question and a challenge question to you. How come your French fry, no matter how I fry, it will not turn golden brown, or I want a darker color? Some of you might tell them that fry for longer. No, because the moment that you fry beyond the time, the oil will go into the fries. They should fry according to the advice in the packaging, how many minutes and what temperature. If they want to get the golden brown color, they fry another 2 minutes. During that time, the oil will go inside the fries. And no matter how, it will not be able to achieve the crispiness. Then you will start to prompt a question. Then how come the fries color cannot turn golden brown? All this can be set in the factory and not to be set in the restaurant. นะคะวันนี้คุณลิแนะนำถึงวิธีการทอดมันฝรั่งนะคะมีคำถามจากลูกค้าเราอาจจะเคยเจอคำถามนี้จากลูกค้าว่าผมอยากได้มันฝรั่งทอดมาแล้วสีเหลืองทองกรอบดูน่าทานเห็นไหมคะวิธีการที่เราแนะนำลูกค้าต่อไปว่าอ๋อพี่ทอดเพิ่มคุณทอด3 นาทีครึ่งเพิ่มเข้าไปอีกประมาณ4 นาทีมันจะเหลืองกรอบนั่นคือคำแนะนำที่ผิดนะคะเพราะว่าเวลาการทอดมันที่เหมาะสมเนี่ยจะถูกระบุไว้แล้วในคำแนะนำที่ถุงนะคะทุกวิ่งอินสตรัคชั่นจะมีอยู่ว่ามันประเภทนี้ทอดนานกี่นาทีอย่าแนะนำให้ทอดเกินกว่าเวลาที่กำหนดไว้นะคะเพราะถ้าเกิดคุณทอดเกินกว่าเวลาที่กำหนดสิ่งที่เกิดขึ้นคือน้ำมันที่ทอดนะคะมันก็จะยิ่งเข้ามาอยู่ในเส้นเฟรนช์ฟรายทีนี้คุณไม่ได้กินเฟรนช์ฟรายหรอกค่ะคุณกินน้ำมันถูกไหมคะถึงมันจะได้สีอย่างที่ลูกค้าชอบแต่รสชาติมันไม่ได้อีกอย่างหนึ่งคุณเรียกบอกว่าครันชี่คือความอะไรกรอบมันก็จะไม่มีละมันก็จะนั่นไปละเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่ทางฟาร์มฟีดเขาจะโปรเซสเรื่องว่าให้ได้เป็น suitable color สำหรับเฟรนช์ฟรายเนี่ยเขาจะมีวิธีการเทคนิคใน factory ของเขาใน production line จะไม่ใช่ไปทำที่ร้านของลูกค้าว่าทอดให้นานขึ้นแล้วจะสีเหลืองทองขึ้นเข้าใจนะคะมีคำถามไหมคะ แล้วอย่างลูกค้าที่ทอดในกระทะที่ไม่ใช่เตาฟองค่ะ ที่ไม่ใช่ฟรีส เป็น ไฟ กระ เนอ ทะอย่าง ร์ บ้านอย่างเป็นกระทะทำกับข้าวอย่างเมเจอร์เนี่ยก็คือเขาใช้เป็นแบบนั้นแล้วคือมันเล็กไหมคะเพราะว่าเขาบอกว่าใช้วัตถุดิบ ใช้ด้วยความเคยชินของโอเปอเรชั่นหน้าร้านจะเป็นอย่างนั้นค่ะ ตอนนี้เราเจอกันแบบกระทะ One more occasion for the customer. Customer do not use the fryer to fry the fry, but they use normal pans, wok. Yeah. So that's why they cannot check the temperature of the oil, right? And check the cooking time. All is a suggestion. The suggestion is, the moment when the oil is ready to fry, the oil will start moving. You can see the oil itself is moving. When the oil looks hot but it's not moving, which means that the oil has not reached the cooking temperature. When they want to put the fries frozen into the oil, okay, when you fry, you will realize a lot of bubble. Okay, all these bubbles is the reaction of chemical between the palm oil versus the potato, whereby we compress the potatoes to come out of the water. So if it's almost the time ready, it's when the bubble calm down, not completely off, calm down. The bubble calm down, which means that the fries is ready to serve. You can bring it up. If you continue fry longer, after the oil mechanism compress them to fry, it will enter the oil into the fries to replace the water of inside. That's why it becomes soggy. When over fried, it will become oily and soggy. เป็นเทคนิคที่น่าสนใจนะคะถ้ามีกระทะธรรมดาจะทอดยังไงวิธีสังเกตนะคะง่ายๆเมื่อใส่น้ำมันลงไปในกระทะแล้ววิธีสังเกตว่าน้ำมันมันพร้อมที่จะทอดเป็นฟรายก็คือน้ำมันมันจะวิ่งมันจะไม่อยู่นิ่งมันจะวิ่งเนี่ยแสดงว่าอุณหภูมิน้ำมันได้แล้วแล้วคุณก็เอาเฟรนช์ฟรายที่เป็นฟรอเซนใส่ลงไปพอใส่ลงไปปุ๊บสิ่งที่คุณจะเห็น
ฟองที่เป็นบับเบิลฟองขึ้นมามันคือปฏิกิริยาทางเคมีระหว่างน้ำที่ออกมาจากเส้นมันฝรั่งกับน้ำมันถูกไหมคะแล้วจะดูได้ยังไงว่ามันถึง3 นาทีครึ่งหรือยังก็คือคุณต้องดูว่าฟองเนี่ยมันเริ่มลดลงแต่มันไม่ถึงว่ามันหายไปหมดถูกไหมคะพอมันเริ่มลดลงแล้วสังเกตอะไรก็คุณก็เอาขึ้นเสิร์ฟแต่ถ้าคุณทอดนานเกินไปปุ๊บเกินไปโอ้โหบับเบิ้ลหายหมดแล้วก็ยังทอดอยู่อย่างเงี้ยน้ำมันจะเข้าไปในเส้นมันฝรั่งทำให้มันอมน้ำมันแล้วก็โซกี้ก็คือเหี่ยวง่ายเหี่ยวแล้วก็ไม่กรอบ So no worries. Firstly, we'll explain to you the 10 rules of frying to get an optimal result. If you were to have a McDonald's French fries, if you don't follow the way of cooking, no matter how you fry, you cannot get the result like a McDonald's French fries at the restaurant. เดี๋ยวคุณแคลรี่จะมีเทคนิค10 วิธีนะคะ10 รูในการทอดมันฝรั่งให้แล้วลองดูซิว่าถ้าเราทำตามนั้นแล้วเนี่ยผลออกมาเนี่ยจะได้ยังไงนะคะ Okay, very long. Then all this potato will be washed. Okay, washed because the potato is from the soil. So probably there is a metal, sometimes it's a rock. Okay, so have to be washed and drained, and then will be do a process of peeling. Then the skin of the potato will be steamed, not the whole potato. If it's complete, then it's going to be mashed. Just on the skin, then it's going to peel. นะคะมาถึงขั้นตอนที่2คือการทำความสะอาดการล้างแล้วก็การปลอกเปลือกหัวมันฝรั่งนะคะเพราะว่าหัวมันฝรั่งมันมาจากข้างล่างมันมาจากดินมันอาจจะมีก้อนหัวเม็ดหินอะไรติดมาด้วยก็จะทำการทำความสะอาดเสร็จแล้วไปถึงขั้นตอนพิลลิ่งคือการปลอกนะคะการปลอกเนี่ยไม่ใช่ปลอกอาจจะไม่ได้ปลอกหมดทั้งหัวนะถ้าปลอกหมดทั้งหัวเนี่ยมันจะถูกบดไปมันจะเป็นปันบดไปนะคะก็จะมีวิธีการขั้นตอนในการปลอกเปลือกออก Okay. Then through a process of cutting, how does the fries be produced? Do you know how? Have you seen before how this potato รู้ be ไหมคะว่า cut? เขาปอกเสร็จเขาเอาใส่เขาเอาไปตัดเป็นเส้นๆได้ยังไงการดูว่าเขาเครื่องตัดเขาแมชชีนพิวไปมัน Yep. How you know? They use a water knife. They use a water knife. There is a compressor, so the potato will go through a knife. Okay, it's a block. So the potato will go through a knife, then the potato will cut. So the compressor, the air, That is push. why It's not how they use the gun. Right. นะก็คือใช้เหมือนเครื่องกระบอกอัดน้ำอ่ะ Very fast. นี่น้ำมันไม่แตกตรงวอเตอร์ไนฟ์ค่ะแรงดันสูงก็ไปที่หัวมันฝรั่งเพื่อจะออกมาเป็น the สาย speed of the cutting is just like you are driving in the car 100 kilometers per hour. It's very fast. Only when it's so fast, there will be less feathering on the fries. Sometimes when you receive the product, customer complain, hey, how come all broken fries? Because the cutting too slow, it tends to have some breakage at the corner. So when you handle your delivery man, send to the store or how it goes about, a little bit crumble of the carton, the fries will be very easy broken to 2 pieces. Okay, clear? Next. Okay. Then elimination of defect. Surely that when there is a potato, there is a black spot. Okay. After they do the cutting, this fries will be taking a picture through a big machine to eliminate all these black spots. Okay. Through a picture, it's a big scanner. There is a black and colored scanner to detect all these black spots. Yes. ขั้นตอนต่อไปก็คือการตรวจสอบหาดีเฟกต์หรือว่าจุดดำนะคะที่มันอยู่ที่เส้นมันฝรั่งนะคะเขาจะมีเครื่องสแกนเนอร์เครื่องใหญ่เลยค่ะคอยสแกนดูหาเส้นมันฝรั่งที่มันมีจุดดำอยู่ในเส้นแล้วก็คัดแยกออกมา One thing very important, if you see in the fries, there is a fries with black spot, it is not molding. Okay? It is just that when it go through the process, the laser eye are able to remove the black spot from the line. But it is not a product that mold inside the packaging. Understand? It's safe for human consumption. โอเค อันนี้จุดสำคัญนะคะบางทีเราเคยเห็นเส้นมันฝรั่งที่มีจุดดำๆพอเห็นปุ๊บเราคิดขึ้นมาเลยว่ามันคือจุดราจริงๆมันไม่ใช่เชื้อรานะ
นะคะมันเป็นลักษณะของมันฝรั่งที่มันจะมีจุดดำอยู่เห็นไหมคะบางเส้นแล้วบางทีไอ้ตาเลเซอร์ที่มันสแกนเนี่ยมันอาจจะดูไม่หมดมันก็จะมีหลุดออกมาผสมกันแต่ลูกค้าเห็นว่าอันนี้มันฝรั่งขึ้นลาเหรอซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะคะ Okay, alright. Then the potato will through a process of blanching and drying, where this this rice is not going to be 100 Celsius. To be if it's 100 Celsius is considered boiling. Okay, it have to be below, so it's considered blanching. ขั้นตอนต่อไปนะคะในการผลิตคือการนำไปลวกถ้าที่แปลเป็นไทยได้ง่ายคือแบรนชิ่งคือลวกผ่านน้ำที่มันร้อนนะคะแต่อุณหภูมิของน้ำของการทำเนี่ยจะไม่สูงถึง100 องศาเซลเซียสจะต่ำกว่านั้นเพราะถ้าสูงถึงขนาด100 องศาเซลเซียสมันคือการต้มแล้วมันไม่ใช่แล้วนะคะอันนี้ก็จะเอาไปเหมือนกับลวกแล้วก็เอามาตากให้แห้งนะคะขั้นตอนต่อไป next Okay, when you sell your fries, sometimes your customer might complain, hey, how come when I eat the fries inside is hollow, like one hole, no potato inside? Why? It's because during this process, when they use hot water to blanch it, they over blanch it, too cook, overcook. โอเคเส้นมันฝรั่งเราเคยหักดูแล้วเห็นเป็นรูโผล่ข้างในมั้ยแล้วมีเนื้อมันฝรั่งอ่ะลูกค้าก็บอกทำไมมันกลวงมันไม่มีเนื้อมันเลยนะคะสาเหตุหนึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นได้จากขั้นตอนการลวกมันเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเขาลวกด้วยน้ำเนี่ยแล้วลวกเกินไปถูกไหมคะมันก็ทำให้เนื้อมันหดแล้วก็กลายเป็นรูโพรงข้างในได้นี่คือสาเหตุหนึ่งนะคะ If you receive a lot of such complaints from the customer, what you should do next? You should inform the team leader or the QA to contact us. And then from there we will check what goes wrong. Is it an overblanch in the factory or is it the end user problem? Because every product we keep a stock in the warehouse, every lot. We can check. นะคะหาคำตอบให้ลูกค้านะคะง่ายนิดเดียวคือถ้าเกิดเราเจออย่างนี้เนี่ยเราเก็บข้อมูลมาว่ามันตัวที่ลูกค้าเจอมันมาจากล็อตผลิตอันไหนเช็คแบตนัมเบอร์เช็คอะไรย้อนกลับมาแล้วก็ส่งข้อมูลให้กับหัวหน้าทีมสื่อสารกับทางฟาร์มฟรีดนะคะแล้วเขาก็จะเช็คย้อนกลับไปที่โรงงานได้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรแล้วเราก็สามารถจะตอบกลับไปที่ลูกค้าได้ One more question Harry from sales team she asked that how many percent that we found the overbranching issue that made the hole in the French fry Normally, in our production, every 30 minutes, half an hour, we'll take the fries to QA and to check it before we approve the pallet to go out. every 30 minutes โอเคเขามีขั้นตอนระวังนิดนึงก็คือว่าในระหว่างการผลิตเนี่ยฝ่ายตัวเองก็จะนำสินค้าออกมาเช็คทุก30 นาทีก่อนที่จะเรียกว่าอะไรอนุมัติน่ะให้ผ่านไปผลิตได้ค่ะ That's mean less found this kind of problem right Yes. โอเคให้คุณตอบว่าก็ปัญหานี้ก็จะลดน้อยมากเพราะมีการตรวจสอบเข้มงวดนะคะ Next In the factory, it's all machine. This price is being controlled in the control room. So they say there is blanching. They have the temperature recorded at the control room. It's all controlled. Let's say the machine suddenly stop. So the worker, the maintenance will go and check, investigate if is there any problem. Sometimes the water knife stuck with the stone, so all the machine will stop. So that's all. เชฟเสริมอีกอย่างหนึ่งว่าขั้นตอนการผลิตเนี่ยทุกอย่างในห้องที่ควบคุมทุกอย่างเป็นคอนโทรลรูมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุณหภูมิหรือเรื่องอะไรก็อย่างที่ว่าถ้าเกิดว่าไอ้นี่น้ำที่ใช้ตักมันเกิดเป็นเจอก้อนหินที่มันหลุดไปกับหัวมันฝรั่งเครื่องจักรมันก็จะหยุดแล้วก็มีการตรวจสอบอย่างเร่งด่วนทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมนะคะ Okay. Then the fries will be going through a pre-frying. Okay. The fries that is frozen is already pre-frying. That's why we need another extra 3 to 4 minutes to fry, finishing. Because they already done the halfway. Consider the halfway lah. โอเคขั้นตอนสำคัญคือการมาทอดให้สุกอะค่ะเรียกว่าพลาฟายคือทอดให้สุกบางส่วนไม่ได้สุก 100% อย่างที่บอกแต่ต้นนะคะเพราะมันฝรั่งอันนี้คือจะผ่านการทำให้สุกโดยการทอดมาแล้วส่วนหนึ่งนะคะวิธีการเวลาที่ทอดคืออย่างที่บอกว่ามัน 3-4 นาทีนะคะยังไม่สุก 100% นะ Okay. After the frying, surely the potato is very hot.
and it's very oily. So they will do a shaking to rinse off the oil, and they're going to do the cooling. There is a hot, cool air to blast to remove, to make it chill, and straight away it's going to do a freezing. โอเคทอดเสร็จแล้วออกมามันยังร้อนอยู่ใช่ไหมคะน้ำมันก็ยังอยู่บนเส้นมันฝรั่งเขาก็จะมาทำให้อุณหภูมิของเส้นมันฝรั่งทอดมันเย็นลงเขาจะมีเครื่องทำน้ำเย็นเครื่องใหญ่เลยเป่าให้มันแห้งแล้วก็ทำการเขย่าให้น้ำมันมันเสด็จนะคะเพื่อให้ไม่มีน้ำมันแล้วก็เพื่อให้มันเส้นมันแห้งแล้วเสร็จแล้วก็ผ่านสู่ขั้นตอนการแช่แข็งนะคะตามลักษณะภาพที่เห็นอยู่ Yes, the temperature should be 18 and below. 18, negative 18 อุณห Celsius. ภูมิเย็นนะคะ 18 องศาแล้วก็หรือต่ำกว่า 18 องศาที่ทำให้ผ่อนความร้อนจากเส้นมันฝรั่งออกมา มีคำถามไหมคะ Because it's frozen products. เพราะว่ามันต้องออกมาเป็นสินค้าแช่แข็งเนาะนี่คือขั้นตอนค่ะ Okay, after that, we're going to go through a packaging process. Then there is also every stage, every of these stage, there will be a metal detector and also any substance. Even in the packaging, before they are weighing, and also there is a metal detector. And throughout all the process, there is a stage metal detector to ensure that all these fries is edible, human consumption. โอเคขั้นตอนสุดท้ายคือเอาพอสินค้าแช่แข็งเสร็จแล้วก็นำมาแพ็คใส่ภาชนะบรรจุนะคะใส่ถุงที่พักแต่งกันจุดหนึ่งที่สำคัญคือว่าเขาจะมีเครื่องที่ตรวจจับโลหะแปลกปลอมmetal detector นะคะทุกจุดนะคะอยู่ในทุกขั้นตอนเพื่อให้รับรองว่าสินค้าพวกนี้ถือว่าเป็นอาหารที่ทานได้ไม่มีขวดปนเปื้อนไม่มีเหล็กปนเปื้อนเข้ามานะคะ Okay. You see this, all these 8 steps, it only takes 1.5 hours to make a French fries. โอเคใช้เวลาเท่าไหร่คะในโปรเซสทั้งหมด 8 ขั้นตอนในการผลิตเป็นไฟล์วันเนี่ยนะคะฟาวเวอร์ This one, huh? 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ From the whole potato until it becomes the fries in the box, 90 minutes. Okay? นะคะ 90 นาทีจำง่ายๆจากมันฝรั่ง Chef life 2 years. Frozen 2 years. minus 18, minus 2 years. If the temperature go down, Yes. the Temperature? shelf life will go down. ลบ 18 องศาเซนเซียสเก็บได้ 2 ปี ถ้าอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงอายุมันก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นอุณหภูมิสินค้าแช่แข็งเป็นปัจจัยสำคัญนะคะ Okay, then we have this product. We have French fries. How we want to sell. Okay? Steps to follow when you visit your food service client. Okay, let's say you meet up with your client. Okay? First, hello, my name is Fazli. Okay? We from Siam Food Service, representative of distributor of Farm Feeds in Thailand. Okay? Farm Feeds is a company that is one of the leading companies producing French fries and potato products on the market. Oh, very long. Standard dialogue. เซลล์แนวหรอไหม This คะ one standard. For you guys, you're already very experienced. But sometimes, from time to time, there will be a newcomer coming in and going out. You know? So this is the basic thing. Like this morning presentation and this one, in the next 2 months, we will also try to translate in Thai. It's like a manual. That will help more. And we will put more product knowledge into the booklet in Thai so that make you more professional. ค่ะนะคะเรามีเทคนิคของเรานะในการนำเสนอนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนกับคู่มือนะคะง่ายๆที่ว่าเราจะนำเสนอเข้าไปยังไงฉันเป็นใครฉันทำอะไรฉันขายอะไรนะคะเดี๋ยวจะมีแปลเป็นภาษาไทยให้นะคะวันนี้ลูกค้าเก่าที่เราอยู่เขารู้อยู่แล้วแต่ลูกค้าใหม่อาจจะมีหน้าใหม่เข้ามาที่เป็นตัวอย่างการนำเสนอที่ง่ายแล้วก็ดูมีความเป็นมืออาชีพนะคะ Okay. Then we would like to promote Farm Feeds. Okay. To your menu, can I speak to your senior buyer or owner or purchaser, manager or a chef, which have the power of buying our products? Let's say you, so you want them to promote. Okay. Example, probably one of you can share. Where do you sell? How do you meet? Probably some of you are in the food service area, probably in a traditional outlet or in a fast food. ก็คือแนะนำสินค้าเข้าไปว่าคุณอยากจะ
ความผิดภายในเมนูคุณนะคะตอนนี้ที่รักที่ใช้อะไรอยู่คะโอเคพอจะคุยกับใครได้ไหมคะขอพบจัดซื้อได้ไหมหรือว่าจะเป็นเจ้าของที่จะช่วยตัดสินใจหรือว่าปรึกษากันอย่างนี้ค่ะ In the coming weeks, you are kind of like introduce yourself again to your customer. Why? Because now you are representing Farmfield brand. You try to convert them from a B brand to Farmfield brand, or E brand or C brand to Farmfield brand. So you are the very, very important front line to create a story on the products. If you need any support, any help, please prompt to your sales leader or commercial. ไม่ไกลและจับหน้าข้างหน้าหรือถัดไปเนี่ยต้องนำเสนอสินค้าตัวนี้ละ Farmfieldเป็นไฟล์นะคะนำเสนอแทนไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรต่างๆที่เราเคยนำเสนอมาถูกไหมคะนั้นเราต้องมีความพร้อมแล้วก็มั่นใจที่จะนำเสนอเข้าไปให้กับลูกค้านะคะติดขัดสงสัยมีอะไรให้ความช่วยเหลือบอกหัวหน้าทีมปรึกษากับ Farmfield นะคะได้คำแนะนำ Okay, alright. Then your client probably can go to log into the websites through the self-service or through the conflicts to see on the portfolio what we sell or what you been offered. บางทีนำเสนอไม่หมดข้อมูลเยอะเหลือเกินแนะนำง่ายๆเว็บไซต์นี้ค่ะเว็บไซต์สยามฟู้ดก็ได้ค่ะหรือเว็บไซต์Farmfieldก็ได้ค่ะเข้าไปหาความรู้ได้มากขึ้นนะคะทั้งตัวเราแล้วก็ทั้งลูกค้า Some of you will go to a new outlet. Okay, how you approach? Probably you start from who are you? You introduce yourself. Then you offer what we have the articles or portfolio that we have in price, so we can recommend it. If there is already existing, then we can promote a new products to them. ค่ะอันนี้ก็เทคนิคที่เราทำกันอยู่นะคะลูกค้าใหม่ก็นำเสนอไปว่าเรามีสินค้าอะไรบ้างที่เป็นFarmfieldอยู่นะคะเดี๋ยวเขาจะได้เลือกว่าเหมาะกับร้านของเขาอย่างไรหรือในขณะเดียวกันถ้าเป็นลูกค้าที่เราขายอยู่แล้วมีอะไรใหม่ๆที่จะแนะนำให้เขาไม่ได้บ้างแล้วก็แนะนำเข้าไปนะคะ And for the tips, make sure you have to ask them again. If you are visiting them in 2 weeks, you have to ask them, they want to buy or not. ทิปเทคนิคสำคัญคือเสนอแล้วต้องตามภายใน2 สัปดาห์ว่าเขาสนใจไหมเพราะถ้านานกว่านั้นก็คือมันก็จะช้าเกินไปเนาะใช่นะคะ Have to ask. And the most important thing is, even if they don't buy, you must know what goes wrong. You must have a very constructive questionnaire with them. Is the quality, is the price, or is because of the service, or because of they don't use the fries. But some of them they may say that no I'm a Thai restaurant, no use French fries. So there are a lot of a Thai restaurant, 100,000 of Thai restaurants. You have to sell the idea. We can help you use convenient product French fries to do and use in a Thai menu. We can also request our chef to develop simple 1, 2, 3 steps to convert the French fries to Thai menu. ถ้าเกิดเสนอไปละ2 อาทิตย์ก็ตามแล้วก็ยังไม่ซื้อสอบถามนิดนึงเพื่อเป็นข้อมูลพี่ไม่ซื้อเพราะราคาหรือเปล่าคะหรือว่าคุณภาพสินค้าไม่ดีค่ะไม่เหมาะสมหรือว่าอย่างที่เคยบอกว่าร้านอาหารไทยค่ะไม่ใช้มันฝรั่งไม่ใช่เฟรนช์ฟรายโอเคเราก็คุยได้เรามีเชฟอยู่เรามีคุณแครี่อยู่เฮ้ยเมนูอะไรที่ใช้เนี่ยแล้วบอกกับร้านอาหารไทยนะคะแล้วก็นำเสนอกลับไปนะคะ Even the French fries, we can produce like a salad also. Not only in the cooking, but we can make it into the salad. Okay. Then usual, you have your business card. Make sure proceed with your business card. Having a business card with the telephone number is a must. Okay. There is tips also. The rules of handling a business card follow the business rules. If your first meeting, then you give. If your second meeting, surely you're not going to give. If there is any update in your card, then you give the new one. Let's say your company changed a new company, then you give a new company, new cards. That is the basic rules. เทคนิคอีกอย่างหนึงคือนามบัตรที่เราให้ถูกไหมคะสิ่งสำคัญในนามบัตรต้องมีเบอร์ติดต่อเขาจะได้ติดต่อกลับได้ซึ่งเราทำอยู่นะเรามีนะแล้วก็เจอกันครั้งหน้าก็ต้องรู้แล้วว่าเราคือใครเขาคือใครถูกไหมคะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงข้อมูล
new brand complete ฝรั่งเนาะ so the แล้วเราจะพูดในรีวิวคือโลโก้อะไรแบบ yeah it will help a lot it will help a lot or else they will keep on thinking that you sell A B C D brand you know so it will be a good move ไอเดียอย่างที่ขายเหล้าใส่โลโก้สินค้าเป็นหน้าบัตรเราเนาะ ดีนะ And make sure you have to know what is the value of your business card because it's representing yourself. Sometimes you give to your friends. Make sure when you want to give your card, it is a business related. Make sure to give to which are having the connecting to you directly. That is good. อย่างที่คนทราบเป็นคนบัตรกันอยู่นะน้องๆเซลล์ก็คือนามบัตรเนี่ยสำคัญคือต้องไปถึงคนไปยังถึงคนและคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจนะคะ Okay, for this one, different type of service, different type of food service client. Okay, new prospect according to set rules, salesperson should devote at least 30% of their time to look for new food service outlet or outlets that buy competitive products. Meaning that this one, we are looking for new customer. Okay, new customer, then and see what is they're buying. Probably it's not buying a Farmfix product or they buy a B brand or C brand. So how we want to tackle that? นะคะหลักหนึ่งที่น่าสนใจก็คือแบ่งเวลาสัก 30% ที่เราใช้อยู่เนี่ยมองหาลูกค้าใหม่นะคะเจอเป็นลูกค้าใหม่หาลูกค้าใหม่ดูซิว่าเขาใช้อะไรอยู่ที่เราสามารถจะนำเสนอได้ก็อาจจะใช้ A แบรนด์ B แบรนด์ C แบรนด์เราจะเอาฟาร์มฟิตแบรนด์เข้าไปได้ยังไงนะคะ Actually, that is a normal practice where we want to be leading in the market. Of course, we want to promote our product. so which means that in the next coming weeks so if you are talking about franchise selling 70% of your time will be devoted to your existing customer to convert and to switch them from another brand that you used to sell or you used to distribute to a Farmfix brand. Even you fall in love with the previous brand that you have before, but yet Siam Food Services in the coming months will only focus selling the Farmfix. So, and without upsetting your customer, you give empty promises. You need to start talking to your existing customer and to tell them and to promote them the Farmfix brand, which means that next coming weeks and months, 70% have to focus existing customer and then balance time new customer. ที่เด่นก็คือ 30% มองหาลูกค้าใหม่และกำลังใช้ 70% ของเวลาคุณเนี่ยโฟกัสกับลูกค้าที่มีอยู่แล้วแนะนำฟาร์มฟิตแบรนด์ให้ลูกค้ารู้จักนะคะอย่าไปทำให้ลูกค้าหงุดหงิดอารมณ์เสียด้วยการที่แบบว่านำเสนอแล้วก็ไม่ได้ทำให้เกิดขึ้นนะคะพยายามนำเสนอเข้าไปแล้วก็แบ่งเวลาดูว่าลูกค้าใหม่ที่เราจะมองหาเป้าเพื่อขยายฐานของแบรนด์นี้เข้าไปเนี่ยจะเป็นไปได้อย่างไรหลักเกณฑ์ก็ 70-30 For sales team, make sure you have to have a good relationship with your customer or with your client. So at least once a month, you have to call them or just to ask them how are they doing, or probably if you are very good, then you can ask. We have a new product. We have another product range is coming in to Siam Food Service, so we can promote on that. ความสัมพันธ์กับลูกค้านะคะความสัมพันธ์กับลูกค้าที่เรามีให้กับกันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้การขายเกิดขึ้นเนาะซึ่งตรงนี้ที่คิดว่าทุกคนก็ทำกันอยู่แล้วเนาะ customer relationship นะคะไม่ได้ไปวิสิตอย่างน้อยคุณต้องโทรหาหรือว่าคุยว่าเป็นยังไงครับพี่นะคะใช้สินค้าตัวนี้แล้วเป็นยังไงตัวใหม่มีอะไรบ้าง relationship คือสิ่งสำคัญนะคะในการขาย Next is also that you have to take notes of their comments about Farmfix product. Take notes, probably any comments or any complaints that they receive. You have to check. ติดตามปัญหาคำชมคำติต่างๆเกี่ยวกับสินค้าแล้วก็เอามาคุยกันเพื่อหาทางแก้ Any questions so far? Any ตอนนี้ question? มีคำถามอะไรบ้างไหมคะ Any question you want to ask? for your reference อ่ะดีไหมโยโย่ Burger King KFC อะไรเงี้ย
the Europe, mainly we sell it to the Southeast Asia, Philippines, Thailand, Malaysia, Russia, Dubai, Indonesia, for mainly. McDonald's, we sell it to the China, Europe, and the coming next project will be Russia. Okay, And McDonald's and KFC, we also sell it to the whole Middle East. The whole Middle East we sell KFC and McDonald's. คำถามจากที่เจอคือว่าไอ้ฟาสต์ฟู้ดแบรนด์ดังที่โจอ่ะ KFC แมคโดนัลด์ KFC นะคะพวกเนี้ยขายอยู่ที่ประเทศไหนบ้างเซาท์อีสต์เอเชียบ้านเราก็มีฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเมืองไทยด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็ประเทศในตะวันออกกลางแมคโดนัลด์ในดูไบนะคะดูไบตะวันออกกลางนะคะนะคะแล้วก็ที่ไชน่าประเทศจีนก็มีขายโอเคและประเทศหนึ่งที่จะมาแรงแล้วก็จะมีใช้สินค้าความผิดในร้านอาหารจานด่วนฟาสต์ฟู้ดพวกแมคโดนัลด์ก็คือรัสเซียนะคะแล้วก็สามารถที่กล่าวอ้างให้เป็นข้อมูลอ้างอิงได้ว่าสินค้าฟาร์มฟีดขายอยู่กับร้านอาหารจานด่วนชื่อดังตามประเทศเหล่านี้นะคะนะคะ Okay. Then if there is a complaint, there is a procedure that we have to lodge complaints where we have to read on the log code. Okay, the production date. Okay, you can see here behind there is a log code. What time they will produce, this price is being produced when, where. So you take this picture, take a picture. Probably on the product itself, probably you can open this bag. They say it's all very short. So take picture. All your complaint is good to have a picture rather than you just type. Okay? I would say that we farm feed continue look for improvement. Sometimes it could be defects from the factory. It could be a defects during the transshipment in the water sailing from the Netherlands to Thailand 30 days, or it could be due to the handle in the port or handling in the warehouse, or the handling in the cooking area. Okay, so in the event if you receive any challenge from the end user restaurant or they show their concern on the product, the first thing you do is don't afraid to confront us, but share your view. Take the picture of the product's photos on the log code, and we will check the product comments from the end user is from the end user side defects or factory side, and how we can resolve it together. Do we need to recall the stock from all the channel, or do we need to replace it, or is it an abuse in the restaurant? We need to define it. Okay? นะคะวิธีการรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วลูกค้าร้องเรียนมานะคะมันสามารถจะเกิดขึ้นได้จากหลายๆสาเหตุและหลายๆสถานที่เพราะฉะนั้นวิธีแรกเลยคือเมื่อลูกค้าร้องเรียนมาให้รับข้อมูลเข้ามาให้หมดว่าเกิดอะไรขึ้นเช็คคือข้อมูลสินค้าที่สำคัญคือแบบที่ผลิตนะคะที่อยู่ที่แพคเกจจิ้งให้หามาว่าเป็นสินค้าหลอดไหนผลิตเมื่อไหร่รูปสินค้าที่มีเป็นขาจะสั้นจะดำจะอะไรพยายามเก็บข้อมูลให้มากที่สุดแล้วส่งข้อมูลนั้นนะคะกลับมายังฟาร์มฟิตนะคะเพื่อจะได้ตรวจสอบเพราะว่าสาเหตุเนี่ยมันอาจจะเกิดจากอุณหภูมิเสียที่ห้องเย็นลูกค้าตามวิธีการที่เราขนส่งจากท่าเรือมาถึงสยามฟู้ดหรือว่าอยู่ในทะเลระหว่างเนเธอร์แลนด์มาเมืองไทยหรือจะอยู่ในโปรดักชั่นไซต์ของฟาร์มฟิตก็ได้เพราะฉะนั้นข้อมูลสำคัญต้องมีตรงนี้ให้เขาคือต้องเก็บอินโฟเมชันตรงนี้มาเพื่อจะได้เช็คย้อนกลับไปได้ว่ามันเกิดขึ้นจากจุดไหนนะคะแล้วเมื่อเราเช็คเจอแล้วเนี่ยวิธีการที่เราจะเรียกว่าชดเชยให้หรือว่าแก้ไขปัญหามันมีได้หลายวิธีเราอาจจะปัญหาเกิดขึ้นจากฟาร์มฟิตไซต์เราอาจจะรีคอร์โปรดักต์กับรีเพสด้วยโปรดักต์ใหม่หรืออะไรก็ตามที่ทำให้ลูกค้าพึงพอใจสูงสุดทุกอย่างมันมีทางออกคือเราต้องเอาอินโฟเมชันมาให้ได้มากที่สุดส่งกลับไปให้กับฟาร์มฟิตอย่างนี้ขายทุกถุงใช่ไหมใช่ It's all on every bag right? Every bag. Every bag. They have this one. Why we say like that? Here. Because last time I received a complaint from Taiwan, and they say
sees that the product is sour. Okay. At the end, we investigate and we realize that the product defects is from the warehouse because the warehouse boy accidentally left the pallets outside for 2 hours. You mean something warehouse? No, in the Taiwan. Oh, Taiwan distributor warehouse. I see. So they forgotten to put into the frozen. They accidentally left there for 1 hour or 2 hours. And then the storeman scared. He just take back, no report, and put it back to the warehouse for the whole pallet. That is why we have a 60 pallet going there. Only got 1 pallet, no problem. Okay, it's not randomly, the whole pallet no problem. So at the end, he admitted that actually he forgotten to put it into the freezer and he put it at the temperature of 29 degrees at the warehouse entrance. And when he realized it's after 2 hours. โอเค ยกตัวอย่างมีการร้องเรียนขึ้นที่ไต้หวัน ลูกค้าที่ไต้หวันร้องเรียนว่าทานมันฝรั่งไปแล้วมันมีรสเปรี้ยวมันเปรี้ยวได้ยังไง ก็มีการเช็คข้อมูลส่งกลับแล้วก็เช็คย้อนกลับจนกระทั่งเช็คได้ว่าคลังสินค้าที่จะเก็บที่ไต้หวันที่ดิสติบิวเตอร์ของเขาที่ไต้หวันเนี่ยสโตร์แมนลืมยกพาเลทเนี้ยเข้าไปในห้องเย็นมีแค่1พาเลทจากที่ทั้งหมดมี60พาเลทปรากฏเกิดปัญหาจากไอ้แบบนี้หลอดนี้ที่อยู่ในพาเลทนั้นที่ลืมด้วยความผิดพลาดของคนวางไว้ในอุณหภูมิประมาณ29 องศามันก็สวยเลยก็พอเสร็จแล้วพอเขานึกขึ้นได้ว่าโอ้ไอโฟกัสเขาก็ย้ายมันเข้าไปเทมเพอเรเจอร์มันก็ต่างกันมันก็ให้รสชาติเนี่ยมันเปลี่ยน Okay, how to read a log code, just to share very fast. Okay, how to read a log code is, let's say you see the log code is L21611010. L2 meaning that is the year of 2012. Okay, 161 is the day. In a year, the day of 161. That is here. Then 010 is which factory? 010 is Netherlands, Modern Horn factory in Netherlands. Okay, Lisa. สรุปการอ่านโค้ดง่ายๆก็จะมีโค้ดบอกไว้ใช่ไหมคะโค้ดนี่ก็จะบอกว่าตัวแรกบอกวันเวลาการผลิตบอกวันที่ผลิตซึ่งจะนับเป็นวันของปีจะไม่ใช่วันเดือนปีนะคะแล้วก็จะบอกโลเคชั่นว่าผลิตที่โรงงานที่ไหนนะคะซึ่งใช่ so normal was so you take a photo of that and send to Farmfit and then they will report for you. Yes. Then we can do the tracking back. When is the production? ก็สามารถเช็คย้อนกลับได้ว่าที่มีปัญหามันเกิดมาจากการผลิตเมื่อไหร่นะคะ Okay. Definition of food service outlets. The split food service market. The whole food service sector can be split into different segments that represent different types of outlets. So example here, restaurants. Probably one of you representative for restaurants or hotel restaurants because in the hotel they have outlets. Okay. Bars, okay, fast food, pub, cafeteria or nightclubs, or ataupun traditional restaurant. Probably I can ask from here who is from restaurants, who in charge for restaurants. ในธุรกิจฟู้ดเซอร์วิสธุรกิจอาหารก็แบ่งแยกไปตามธุรกิจของสินค้าร้านที่ทำอยู่นะคะอย่างที่คนเห็นวันนี้เชฟฟ้าเชฟถามว่าใครยกตัวอย่างเซลล์คนไหนดูแลรีสอร์ทดูแลอาหารรีสอร์ทเซลล์ Who is taking care of a Thai restaurant? ใครรีสอร์ทให้ดูบ้าง Anyone taking care of น้อง ไม่ใช่พี่น้องผับเป็นผับ What Thai restaurant? Any other Thai restaurant? ที่เขาอาเซียนมันเป็นเอเชียนสไตล์รีสอร์ท Asian style, fusion style. Chinese fusion เนี่ยมันเป็นสไตล์ Fast food? Anyone? ฟาสต์ฟู้ดคะใครดูแลเซลล์ฟาสต์ฟู้ด Local fast food. QSR นะ QSR ค่ะ QSR ฟาสต์ฟู้ดชีโวด Okay, I will send you budget 20 container on you. เสร็จเลยใครยกมือถูกจับเซ็นสัญญาละกองSo you have a different category, so different approach for each client. Okay? Let's say for hotel, you have to get approval from the HR, from the GM to approve.
But for restaurant, probably the owner or the chief owner of who is in charge of the business. Like bars, probably the owner, chief owner. So it's different context. Yeah. คำถามเลยไหมคะ education Okay. โอเคค่ะ The next restaurants. General impression, way of ordering is you already know what is restaurant so on. Okay. It's very easy. Your focus now is how to make potatoes important on the menu, important on the plate. Okay, that is the most critical part because now you can see Thailand is a real tourism country. I was staying in Sukhumvit Soi 18. Restaurant is fully booked, Windsor is fully booked, Soi 18 and 20 is all Japanese, Thai, Korean. So for them, normally they would prefer to take either the Japanese food or the Western food. Because some of them cannot take spicy, Thai spicy product, they cannot take. So this is a very good time to sell more. ได้ยกตัวอย่างนะคะว่าธุรกิจร้านอาหารธุรกิจโกเซอร์วิสนะคะของเราเนี่ยมีการท่องเที่ยวเป็นหลักสุขุมวิท 18 แลมแซนด์วินเซอร์ตอนนี้เต็มหมดเลยนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเกาหลีญี่ปุ่นซึ่งบางทีอาจจะอยากได้รสชาติอาหารสไตล์ของเขาหรือรสชาติอาหารสไตล์ตะวันตกซึ่งบางทีอาจจะต้องไม่เผ็ดมากเกินไปไม่ทูสไปซี่เกินไปเป็นจังหวะดีโอกาสดีที่จะนำเสนอสินค้าเข้าไปโอ้สิ่งที่น่าจริงสิ่งที่สำคัญที่สุดคือทำอย่างไรให้เฟรนช์ฟรายเนี่ยมันไปอยู่เป็นตัวที่สำคัญที่สุดในจานที่เขาจะเสิร์ฟให้ลูกค้าการบ้านของเราเนาะ Okay, with this new approach, when I was joined Compete, so giving this idea to create versatile of menu. Before, traditionally, it's like a side dish, steak, fries on the side. That's normal. So probably now we can create French fries as a main course. Like you eat just now, it's like this probably as a main course. Can be you can add beef or can be chicken into it. That's what we want. ไอเดียหลากหลายมีโอกาสและมีจังหวะที่เหมาะมีไอเดียหลากหลายที่เราจะนำเสนอได้ปกติสามัญทั่วไปเสนอเฟรนช์ฟรายเป็นไซด์ดิชคู่กับสเต็กถูกไหมคะแค่นั้นเองง่ายๆทุกวันที่ขายมาหลายปีขายอย่างนี้ทำไมเราไม่เปลี่ยนไซด์ดิชอย่างของเฟรนช์ฟรายให้กลายเป็นเมนคอร์สนะคะเรามีเชฟอยู่มีแครี่อยู่คิดกันว่าจะทำยังไงแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นเมนคอร์สด้วยเฟรนช์ฟรายหรือโปเตโต้โอเค Why I'm saying this because when we want to eat as in a main course, we have to have a protein, which is like chicken. Then we have a starch. Starch is normally half of the protein. Let's say for a very general portion, for beef is 120 gram to 200 gram per serving. The starch is half of it is around 90 to 100. So when we can combine this everything with the veggie, so it's a one happy course. That's what we want. We want to try to adapt into this new style of eating. เชฟเสริมว่าอาหารจานหลักของเราเมนคอร์สเนี่ยมันเสิร์ฟโปรตีนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนื้อเป็นไก่เป็นปลาเนี่ยอย่างน้อยก็150 กรัม 200 กรัมพอชั่นต่อการเสิร์ฟหนึ่งถูกไหมคะแล้วก็อาหารที่จะเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นประมาณสัก90 กรัม 100 กรัมทำยังไงที่เราจะรวมกันและนำเสนอโดยใช้เฟรนช์ฟรายหรือมันฝรั่งเนี่ยเข้ามาให้อยู่ในเมนคอร์สของเด็กนะคะไอเดียยังไงที่จะทำออกมาให้เป็นอาหารจานหลักได้ Okay. For back to the restaurant just now, some of the fries, we have grades of potato. Some probably the restaurant is a 5-star restaurant or 3-star or no star. So this we can categorize this type of fries that we can cater for them. Like hotel probably is a fine dining, so probably we want to use high-end products. Probably like the finest, we want to use which is have quality. How? โอเคเสริมนิดนึงนะคะร้านอาหารเนี่ยก็จะมีการจัดราคาแล้วก็จัดคลาสลักษณะของร้านอาหารเนี่ยหลายระดับอาจจะเป็นระดับสูงเลยเป็นไฟน์ไดนิ่งนะคะใช้สินค้าราคาแพงเสิร์ฟในราคาต่อหัวค่อนข้างแพงหรืออาจจะลดเรทลงมาเป็น4 ดาว 3 ดาวหรือแม้กระทั่งไม่มีดาวเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็คือเราจะเลือกสินค้าอย่างไรเกรดไหนคุณภาพ
ราคาอย่างไรที่จะเหมาะกับร้านอาหารอย่างนั้นยกตัวอย่างถ้าเกิดเป็นไฟน์ไดนิ่งคือเกรดดีเลยใช้ของดีราคาแพงเราควรจะเสนอตัวไฟน์เล็กเข้าไปให้เหมาะกับราคาแล้วก็การต่อการเสิร์ฟกับลูกค้าที่เข้าไปทาน Okay, for bars, probably yes, they love to use this price. Probably they use a lot of shoestring where you can dip with and drink with beers together. So it's sometimes this type of price can be catered to certain area. Like for bars, probably shoestring probably nicer for them. I would suggest you, before you recommend your customer for any product, you first have to ask yourself 3 questions. What product suit this customer? Is it basic price or is it specialties? What brand they are using now? Are they concerned on quality or price? You have to first ask yourself, or else you sell the wrong item to the customer, and that one will waste a lot of your time. โอเคมีคำถามที่ต้องถามตัวเองก่อนแล้วก็ดูกับลูกค้าก่อนว่าเหมาะยังไงอย่างแรกเนี่ยดูเลยว่าธุรกิจลูกค้าอาหารที่เขาเสิร์ฟเนี่ยใช้เบสิกฟรายหรือคือเส้นตัดตรงเล็กใหญ่ยักษ์กับเมนูเขาได้หรือเปล่าหรือว่าจะใช้เป็นบวดตัดแบบพิเศษ specialty เข้าไปถึงเหมาะนี่คือ1คำถามนะคะอันที่2ก็คือดูว่าเขาใช้ยี่ห้ออะไรอยู่ตอนนี้เขาใช้มันแบบยี่ห้ออะไรราคาเท่าไหร่คุณภาพเป็นอย่างไรเราต้องหาข้อมูลก่อนนะหรือจะมาเลือกว่ากราฟิกตัวไหนที่จะเหมาะกับลูกค้ารายนั้น next please Okay. Next is like fast. Okay. We have fast food where ยกตัวอย่างนะคะ fast food. Okay. Where the volume is more higher. Normally they consume like if you see like a McDonald's, the volume is very big because French fry is considered is number 2, number 3 items in their besides selling the burgers. ที่บริษัทกบานะคะก็จะเลือกใช้เส้นเล็กทานคู่กับเบียร์ถ้าเป็นอาหารจานด่วนฟาสต์ฟู้ดนะคะซึ่งมีกำลังในการซื้อการผลิตที่ค่อนข้างไวเสิร์ฟค่อนข้างจะเยอะปริมาณมากก็จะมีพันที่เหมาะกับพวกตัวเส้นเล็กหรืออะไรเนี่ยคืออย่างธุรกิจของลูกค้าซึ่งเราทราบอยู่แล้วค่ะ If through my experience in the Netherlands when I was done my training for conflicts, you can see that this fries, chill fries is selling everywhere. Okay, the set is like I think we call fritters on the roadside, but they are selling fries everywhere. จากประสบการณ์ของเชฟที่ไปเทรนงานที่เนเธอร์แลนด์มานะคะเรียนงานของฟาร์มฟิตเนี่ยเราก็เห็นเลยว่าขายกันทั่วไปกระจายเต็มไปหมดเลยรวมเป็นฟรายนะคะ Okay, then we have pub, same like restaurant or bars. Okay, ตัวอย่างของ cafeteria. ทางคาเฟ่เทเรียที่เลือกใช้สินค้าที่เหมาะสมกับธุรกิจของเขานะคะ Then nightclub. Okay, ไนท์คลับนะคะไนท์คลับ Oh, they want like pork types of potatoes. They want specialty. They want balls or something. They want to make it like a skewer. Then you have a sauce on top. It's slightly different. อย่างในไนท์คลับนะคะอาจจะใช้มันฝรั่งที่แปลกรูปร่างแปลกออกไปอาจจะเป็นก้อนโฟมเป็นก้อนตัดเซี่ยวนะคะเชฟบอกอย่างที่บอกเมื่อตอนทำอาหารไอ้ฟองเมอร์เซ่อะค่ะนะคะเสียบไม้เป็นสกูเบอร์ก็ได้แล้วก็ซอสลงไปก็ได้ก็เป็นอาหารนะคะที่จะเรียกลูกค้าได้ Because nightclub is where we want to relax, so to eat some small snacks or like that, so which we can cater to them. Like it's not in a formal dining, so it's different. จะไปพักผ่อนไปเที่ยวไนท์คลับเที่ยวบาร์แล้วต้องการเที่ยวผ่อนคลายนะคะอะไรง่ายๆทานง่ายสะดวกไม่ได้เป็นทางการเกินไปนะคะก็ลองจับคู่กันดู Okay. Then we have premium fries. Then we have quality fries, specialty fries, appetizers. Okay, which I think we already done this morning. And this one, the 10 golden rules of frying. Okay, this is very important. Okay, very important. Okay, first, while frying, stick to the right proportion, 1 unit of fries per 10 units of fat. โอเค10 กฎหลักของการทอดมันฝรั่งให้อร่อยกฎแรกก็คือว่าเรื่องของจำนวนของมันฝรั่งที่ทอดกับปริมาณน้ำมันที่ใช้นะคะตรงนี้ก็บอกว่า1หน่วยของมันฝรั่งต่อ10หน่วยของน้ำมันนะคะ Okay, it's meaning that we cannot put the whole fries full.
Probably because we need the fries to submerge, floating. Because when the fries is deep frying, it's going to sink down. When it start to lighten, it's going to rise up. Like you fry the chicken, when you start inside, you cook, it's going to submerge down. When it start to lighten, it's going up, then it's cooked. So we have to give some space to breathe. ง่ายๆไม่ควรจะใส่เฟรนช์ฟรายลงไปเต็มตะแกรงที่ทอด เพราะว่าเวลามันทอดลงไปมันจะจมลงไปก่อนนะคะพอมันสุกมันถึงจะลอยขึ้นเพราะนั้นมันควรจะมีพื้นที่ช่องว่างให้มันมีพื้นที่ที่ลอยขึ้นมานะคะอย่าใส่เต็มตะแกรงทอด next Okay. Then fry only frozen fries because it's a frozen product, so we cannot thaw it first. So we have to frozen it. We have to fry it while it's still frozen. หัวใจหลักเลยทอดอันนี้มันยังเป็นแช่แข็งอยู่ห้ามทำการละลายอันนี้ทุกคนทราบเป็นอย่างดีนะคะ For 3 to 4 minutes. The max is 4 minutes. 3.5 is just nice. โอเค3 ถึง 4 นาทีคือจำง่ายๆแต่ที่เหมาะสมคือ3 นาทีครึ่งนะคะ And then the third one is the temperature. Make sure the temperature is 170 to 175 Celsius. นะคะกฎอีกข้อหนึงก็คือว่าอุณหภูมิค่ะอุณหภูมิน้ำมันที่ใช้ทอด 170 ถึง 175 องศาเซลเซียสอย่าต่ำกว่านั้นอย่าสูงกว่านั้นนะคะ Why we have to fry this at this temperature? Let's say it's under. Let's say it's 120 or 130. So the oil will be cooling down and it start to penetrate into your fries. Or it is too hot, it's going to burn. ง่ายๆเลยค่ะใช้อุณหภูมิต่ำกว่านี้ต่ำกว่า 170 น้ำมันมันไม่ร้อนเห็นไหมคะมันก็เข้าไปอยู่ในเส้นมันฝรั่งคุณสูงเกินกว่า 175 น้ำมันมันร้อนเกินไปเป็นฝ่ายก็ไหม้นะคะ Okay. Then yes. If the temperature set above 185, okay, it's not good for health. For the food that you fry, because it's carcinogenic. 185 and above is carcinogenic. Okay. นะคะอันนี้คือกฎสากลทั่วไปก็คือถ้าน้ำมันมันร้อนสูงถึง 185 องศา มันไม่เหมาะกับการทำอาหารทอดแล้ว เพราะมันจะเป็นอันตรายกับสุขภาพและมันจะก่อให้เกิดสารที่มันมีผลต่อร่างกายไม่ควรถึง 185 นะ อันนี้อยู่แค่175เองนะคะ But it's a standard of deep frying is 180 the max. Cannot more. It's the standard. If you fry the chicken wing also, it has ก to ฎ be มาตรฐาน standard. น้ำมันทอดสินค้าทุกอย่างไม่ควรสูงเกิน 180 185 นะคะ Okay. Then respect the frying time specified on the packaging. Let's say it's stated there 3.4 minutes. So 3 to 4 minutes. So you have to follow. Tell your customer or client make sure this fries is fried at 3 to 4 minutes. เวลากฎข้อที่ 4 เวลาคือสิ่งสำคัญเวลาในการทอดนะคะ ถ้าระบุว่า 3-4 นาทีก็ควรจะให้อยู่ในเวลานั้น อย่าเกินเวลาหรือน้อยกว่าเวลานะคะ Okay. Then the same thing is 175 of the temperature of the deep fryer. Then do not switch off the deep fryer between frying. Only lower the temperature to 150. ข้อ 5 ก็คืออุณหภูมิอย่างที่บอก 170 ถึง 175 องศาเซลเซียส ข้อ 6 ถ้าเกิดทอดเสร็จแล้ว เราต้องการจะทำต่อไม่ใช่เราไปปิดเตาแล้วลดอุณหภูมิลงมาอยู่ที่ 150 150 ดีเซลเซียสนะคะคืออย่าเพิ่งปิดเตา Okay. Then some of the restaurant they doesn't change the cooking oil in the deep fryer. There is a shelf life also when they use the deep fryer. They say how many times. Sometimes it's only 10 times. Sometimes it's 20 times that you can use this deep fryer. They say you cook a lot of something is debris like backgrounds. Probably the duration, the shelf life of the deep fryer will be lesser. So make sure they have to replace frequently to ensure that the quality of fries is optimal. ข้อ 7 จำนวนครั้งในการใช้น้ำมันในการทอดนะคะอย่างน้อยคุณต้องมีการเปลี่ยนน้ำมันอย่างน้อยเนี่ยปกติทุกสัปดาห์นะคะเพราะว่าบางทีคุณอาจจะไม่ได้ทอดเป็นฟรายอย่างเดียวอาจจะมีการทอดสินค้าอื่นที่เป็นแบบชุบแป้งทอดอย่างเงี้ยแล้วมันอาจจะมีเกล็ดแป้งเกล็ดอะไรเนี่ยหล่นอยู่ในน้ำมันอันนั้นคือไม่เหมาะสมนะคะ Okay. Some of the restaurant also, some small restaurant
or normally big restaurant in hotel, they respect this one because if it's for fries, it is only for fries. If it's for fish, let's say fish and chip, it's another because the smell of the fish can also penetrate to the fries. Be careful. จุดที่ทำให้อาหารไม่อร่อยคือใช้เครื่องทอดแล้วทอดมันทุกๆอย่างเลยเฟรนช์ฟรายทอดเสร็จไปทอดแฮมเบอร์เกอร์ไปทอดปลาอันนี้ไม่แนะนำควรจะทอดเฟรนช์ฟรายคือแยกกับทอดเฟรนช์ฟรายเนื้อสัตว์หรืออะไรอื่นๆก็ควรมีหม้อทอดต่างหากเพราะว่าถ้าใช้ร่วมกันกลิ่นมันจะอยู่ในน้ำมันแล้วมันจะเข้าไปในเส้นมันฝรั่งนะคะ Okay. When the fries are ready, remember to shake off from the basket. Shake, or you put something, a tissue or kitchen towel. That's all. Excess. If not, when we pour, there is a dripping of oil. กฎข้อ 9 ทอดเสร็จเสด็จน้ำมันทำได้ง่ายๆก็คือเขย่าตะแกรงให้น้ำมันเสด็จหรือว่าเทใส่ลงในกระดาษจานซับมันนะคะใช้กระดาษที่ซับมันค่ะ Okay. After fries, there is a holding temperature, but the best to serve fries is immediately because it's still hot. That is most important. And try not to add any salt. If the customer wants salt, say they need with salt. Actually, we want to taste the original flavor of the fries. ฟาร์มฟิกแนะนำว่าทอดเสร็จเนี่ยควรจะทานกันเองนะคะอันนี้คือการทานเป็นไฟให้อร่อย อีกอย่างที่เขาแนะนำคือว่าอย่าไปหยอดเกลือแต่คนไทยชอบทานเพราะชอบรสชาติที่เค็มเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เทสรสชาติของเขาจะได้รสชาติที่อร่อยกว่า For salt, actually, it's normal for Asian country. ใช่ We have to put. But for Euro country, they don't put salt. เนาะบ้านเราทอดเสร็จปุ๊บแบบขยับเสร็จปุ๊บเฟิร์เลยโดยเกลือเอเชียนสไตล์แต่ยุโรปสไตล์เขาไม่นิยมไทยแลนด์ไงไทยแลนด์สไตล์ Salt, of course. Consider salt. Okay. มีคำถามไหมคะ But Question about salt. salt, yes. Spread the salt. If we don't put the salt on the top of the french fry, is the tasteless, huh? Of course, it's not taste because no salt. That's normal. But if can, probably you want to with sauce, chili sauce, ketchup, cheesy sauce, something. It's good to reduce salt for your body. If not a lot water retention. Bad. น่าจะมี Okay. Right. กินเค็มน้อยลงกินมะเขือเทศ2ไปได้มากขึ้น Okay, for farm fish, of course, we are focusing on weight efficiency, quantity efficiency, meaning that proportion of how many you can get from a bag of 2 kilos. Okay, volume, okay, how many serving you can produce for one bag. Let's say per serving is 100 grams of fries, so meaning that in a bag you can produce 20. So in a per portion, let's say the cost is around 1 ringgit, 100 baht, let's say. So you can get how many? So this one, time efficiency probably is on how we frying, how we can replace your potatoes frequently. So waiting 40 hours. Holding time is only 3 or 4 minutes, then we can deep fry it again. So it is time efficiency. Some products probably they fry more, so the volume is lesser in 1 hour. 4 ประสิทธิภาพสำหรับฟาร์มฟิกนะคะก็คือเรื่องของน้ำหนักสินค้าแล้วก็ปริมาณแล้วก็วอลลุ่มหมายถึงลักษณะสามารถจะเสิร์ฟได้กี่ที่กี่พอร์ชั่นสำหรับลูกค้านะคะแล้วก็เรื่องของการใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพทอดแค่3-10 นาทีสามารถจะเสิร์ฟได้ภายในกี่นาทีกลับมาทอดใหม่ได้อีกนะคะนี่คือเรื่องของประสิทธิภาพที่ส่งผลมาจากสินค้าฟาร์มฟิกนะคะน้ำหนักที่ได้มาตรฐานเสิร์ฟแล้วได้เอามาเสิร์ฟได้กี่พอร์ชั่นนะคะเสิร์ฟได้เยอะไหมแล้วก็เวลาการทำ But all this is come with money. Probably if you want a very fast price, so probably the cost is very high. That is normal practice. Okay. ซึ่งพวกนี้ก็จะส่งผลถึงการทำเงินนะคะเข้ามาให้ด้วย Okay. This one just go very fast. Premium fries, excellent taste and top quality. Okay.
trade agreements, top quality resulting from carefully selected potatoes, price for most demanding clients, exceptionally tasty, golden and crispy, where it's offered prepared for orders where there is no default sales. Great importance lays on products quality. Price are one of components of main cost. Okay. อันนี้คือตัวของบินเว็บไฟล์นะคะว่าเหมาะกับธุรกิจร้านอาหารประเภทไหนอย่างไรนะคะลักษณะของไฟล์นี่เนี่ยจะลองนะคะที่จะเสริมนะคะตรงนี้เข้าไปให้เหมาะสมนะคะ This one is for premium quality, high grade ก็ potatoes. สินค้าที่มีคุณภาพสูงนะคะของฟาร์มฟิต Assortment, นะคะ you see here. ก็จะมีนะคะเส้นเล็กเส้นใหญ่ Size เส้นใหญ่3เส้นหลักเบสิกคัทของเฟรนช์ฟรายของพรีเมียมไฟล์นะคะการเตรียมการทอดนะคะอุณหภูมิน้ำมันนะคะ temperature oil temperature นะคะเมื่อทอดลงไปแล้วสิ่งที่รับเนี่ยได้กี่น้ำหนักต่อกี่พอร์ชั่นเสิร์ฟได้เท่าไหร่พอร์ชั่นต่อน้ำหนัก100 กรัมได้เท่าไหร่ก็สามารถจะไปคิดต้นทุนของสินค้าได้ Okay. ค่ะ Then quality, price, excellent taste, and top quality. Okay. The same thing. Okay. For home, where you can cater for bars, restaurants, same thing. For fast food, ค่ะ where you can see the packaging. ค่ะนะคะก็ยังคุณภาพไฟก็ยังเสนอเข้าสู่ลูกค้าได้เหมือนกันค่ะบาร์ต่างๆร้านอาหารมาตรฐานเล่นก็มีเพิ่มเข้ามานะคะเล็กใหญ่ใหญ่ค่ะการ Fast price. This one is the fastest one.